Panginoon nami itu nama lo nami asa disomba kami mangaliat asa huliati kami junong namion pabualas ni roha nami nang mago umur na 72 tahun agiat kami tinadikonna akasi teruk pinopar berhitetang yang ninong namion anong masuk dola ya kodar Damang jogodang ebas asai sodo hai bersijukan hami nasabona di hajuton baik damang
tuluan. Dan mamang godang lihat asa mangeliat jo hami di natana jumolon. Amang permusi nami asa hebas jolo katulang namion baik kamu jo godang sito guna huduli boru ito muto muda nggak dia boru oh mama katulang